Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 7 bala 17 nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, aqdui ja-eu garkawv laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 19 pov byan jaceuq-eu sanqbof mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr mqtav byacaevni panmaeq-awr, aqyawf-euq kuirzar lafzar-anr mq tiqbyan ni byaqtaq-euq mae. Nan dovle ngae panmaeq luf-awr, yawqmir navluf maeqpov luf mae. Dawq tiqdawq-iq maqngaeq dov-aer, tersar manr-eu maqya gaq khawf, mirkhanq doeni khawr ter dov-awr, mqdzer mirdzer gaq keuv-eu mae. Nanrma mqtav bijawr-eu laer Miqyaer nae nymr tsovnaeq-euq mae. Miqzaq laf-eu zaqyo lof-aer, caev cae cae-eu tsawrhaq lof-aer zawr tseuvni coeqdov laf-euq mae. Mqdzer-anr dovdanq baelar-awr, mirdzer keuvni irghae-euq mae. Yawf-euq yawshaef lanr duidui gar dzurzaf nya-eu jeq maqjav-a. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq-aq, byan duidui-eu zanrdawq pyeuf-awr, nuima-anr ghaq bi anr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer bif-eu dawq-aq, jancoer duidui-eu dawq pyeuf-awr, maqsiq maqnya-eu tsawrhaq-anr zaqsiq tsawrganr biflanq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrkhof-aq, tsaq-eu dawr-eu zanrkhof pyeuf-awr, narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caer-eu jeq bif-eu mae. Sanqpaq Miqyaer bif-eu dawq-aq, shawrjaev ni ghae-eu dawq pyeuf-awr, myavnuiv bimawr shawrlar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr zeu-eu jeq, muiq-eu jaq-eu tiqjeq pyeuf-awr, uqmaq maqbyav zarzir gmq mae. Sanqpaq Miqyaer yarkhaq dar-eu tsaq dui dawr dui muiqdui dui-awr, tiqpawf-iq aerkhar maqza-a. Shuir navmaqtser poeqdui dui-awr, byaq uir maqtser coerdzaeq-euq mae. Dawq khoer baqda nawq-euq zaqkhav siqnya mawrnya yanrnya lar-awr, guiqlanq bawdzaeq lar-eu mir-a. Yawqha yawlaeq siqduq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngar maqmawr-euq ngaq-euq iqbax Sanqpaq Miqyaer tsiqshawr naeqlaf. Siqnya-awr mrlaeq-eu jeq-anr maqya mrni hawlanr laf-awr, iqbax nae taqbi uvlanr laf. Khoernar, ngar muiqlar byanlar-awr, iqbax-anr yadzeur-ir taef-a. Kakhof yawsanr Sanqpaq Miqyaer, ngaq-euq lawgur pyeuf-eu ghaq-or, ngaq-euq nuinoeq nuidur hawr-eu ngaq nae ngaeq-eu tmr-eu dawqdeuq, nawr geufnya-eu jeq bipyeuf lar. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tsawrganr yawgor shaev nuinoeq nuidur garkawv ja sawr-awr, tsawrganr yawkaq shaev pyeuflar-eu garkawv ja sawr-awr, tsawrganr yawawv shaev tsawrhaq garkawv ja sawr-eu mae laer, dawqdaq nawmaf gaqhaw-euq dur. Tsawrhaq-anr taqhuiq taqmanr-eu jeq-aer, tsawrhaq-euq garkawv janya-eu mae. Aerkhawf, dawqdaq heu hmq-aq, aqdui nae yapuq yamawr haw-euq yawzanr paw tafler dzaeq-eu mae. Khar pyeuflar-euq garkawv bofdov-eu tanrkhawq-eu tsawrhaq garkawv hawr-eu mrmyawq garkawv, yawqgar navluf myaqdui kawr duidui-eu mirtsaq tanqkhawr heu-anr, aqdui siqnya-eu ghoer-eu yawdaef daef-eu ghawqmya jeq naeq-aer, uicuiv maqngeur-eu jeq-aer maqtsaevler ni coeqtanq coeqtuv larluf-eu mae. Khoernav maqtser doer-eu jeq-aq, aqcawq-euq garkawv yasiq yagaq-eu heudeuq, aqdui aqcawq garkawv ja-eu caerlaeq-eu cav lafkhoer saev anr-eu caer lof-aer pyeuflar-awr, aqcawq-euq garkawv ja-eu khoer smrmuiq muiq-eu tsawrmyanr dov-eu garkawv taef-aer ja-eu maqngeurni, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu jeq pyeuflar nya-eu mae. Aqdui-euq gar mr cawq deuq, Kalizaq armur lafkhoer ur-eu tsawrhaq deuq, nymrkaq taf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, aqcawq-euq nymrjir deuq-anr keuvni maeqlar yawtav deuq-euq arpyar pyeuflar nya-awr, maqya daq paq-aer ghae-eu dawqdoer yadaq-eu keuvle nya-eu mae. Aqcawq-anr bicoeq ler-eu dawq yawawr laf-aer ngaeq-eu jeq-anr, aqdui aq jov-aer janr-awr jawrdzeur nya nmr. Miqyaer-aq, aqdui khar ngaeq-eu dawqdeuq-anr gaqluf-awr, aqdui-anr khoernav maqtser bimuiq mawf mae laer siqnya-eu khoer-aq, aqdui-anr bimuiq khof lar nya-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof bof-eu ghaq naeq-aer tiqkawv lof-aer, ngaq-euq nuinoeq nuidur hawr-eu ngaq nae khar ngaeq khar tmr-euq jeq nawr hageuf nya-eu bipyeuf laf laer aqdui guiqlanq shar nya mae. Miqyaer nuima tsaqni aqdui aqcawq-euq garkawv ja nar, aqdui Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr gar dur-eu mae. Aqyawf cawba naeqlaf-euq lafkhoer, aqdui dawqja ja-eu aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov lar nya-eu mae. Aqda-or, ngaeqpaq-aer ghae-eu nuipaw ngaq nae ngaeqdzeur ghae-euq gar iqbax pyaeqnaeq laf. Dawq ngaeq-eu baoq-anr ngar siqnya ni cawba laf-awr, muiq-eu dawq ngaeq nya-eu yasiq nuiganr bifnaeq laf. Aqcawq-anr kawfler-eu dawq ngaeq-eu navmaqtser, yawqha-euq maeqlar-anr kawf-eu zaq dzaeq taef-a. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq laf, ngaq naeq-aer nawr canqghae naeqlaf, lamtsaf tae-awr sheuqghae laf. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr lof-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoer gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq laf, ngaq naeq-aer nawr canqghae naeqlaf, lamtsaf tae-awr sheuqghae laf. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Yawshaef bitsaf gar.